Et comme tous les derniers samedis du mois, et ben ça va écrire, ça a écrit pendant 1 heure, Thibaut. Profitez-en. Ce soir, je suis avec Thibaut à la guitare. Et au cadrage, nous avons le cofondateur de la Bouche des mots, la première, la 1.0, il y a 20 ans bientôt, l'année prochaine, et on l'applaudit. 10 ans, c'est long, 10 ans, le temps file. File la laine du joli mouton qui l'élève depuis son retour à la nature. De nos sentiments, dit loin, loin, le passeur des belles choses. Des belles choses qui vont, qui viennent, comme viennent les roses. La prose pour se sentir libre, plutôt qu'alexandrin. Mais c'est plus plat et lent, comme la patience. Empaillée dans une oppression, dans les averses qui valsent, elle danse dans le ciel gris de la ville qui dort, rouge comme les yeux, et il est comme la lumière dans la ville, et est primaire, secondaire et tertiaire, en une cruauté brutale, exposition au soleil. Préservez-vous de l'ultraviolet sur le squelette. Esquille qui file et Dixit, ma grand-mère qui n'avait pas l'habitude de mâcher ses mots. Toujours des mots, encore des mots, rien que des mots. Amour, gloire, beauté et pour finir, la santé. Ouais. C'était du freestyle effrité, le shit comme le cristal, crié au diable, d'un air bestial qu'il y a, d'apparence pas d'animal qui rappe sous amas, le catharsis m'éclate, j'en ai la rime à 4 pas. Au Panthéon, je serais Black Panther, j'aurais planté, semé, hanté la terre, jamais planqué, toujours raté, je vais plastiquer ce qui est ça à terre. Péadique, je te désaltère, c'est du hip-hop schizophrène, c'est des lignes cryogéniques, de la crème érogène qui stimule l'érotisme. Poème d'attraction magique, je jette un sortilège dans ces lignes manèges. Tu cherches le vertige dans des mots sombres, les émotions dans les lèvres étranges. Et à la vitesse du message, je te laisse dans les nuages avec un peu d'artifice au point final. Menteur, Père Noël, en errance bonimenteur, tu enchaînes les phrases Yann Alien sorties d'une armoire à glace avec un cœur à pâte à modeler. Je continue d'écrire la genèse des mots contre les moteurs, vibrant dans un tumulte machinal sans idéal. C'est fou le pouvoir des mots. Les mots ont un pouvoir indéniable. Comme nous, ils sont tous différents, avec des similitudes. Les uns, associés aux autres de manière inattendue, peuvent amener à créer des notions insoupçonnées, avec un caractère indéniable. Des mots qui n'ont rien à faire ensemble, a priori, nous montrent en réalité qu'ils ont une force évocatrice et génératrice de vie, pour ceux qui l'utilisent et pour ceux qui les écoutent. Je suis enchanté de participer à cet exercice. Qui consiste à montrer la vie de 5 mots que le hasard a mis ensemble comme des animaux de différentes espèces, amenés à se croiser. Que les animaux soient gris, noirs, blancs ou nous
Nous avons des couleurs à montrer, à partager. Il m'est arrivé de croiser un couple découvrant un tag dans un couloir. Je leur ai traduit la signature qui n'avait rien d'un souvenir d'amourette que l'on grave sur les troncs d'arbres. C'est fou, le pouvoir des mots, en fonction du support et du destinataire. Je vous dis coquelicot. À quoi pensez-vous? Rendez-nous nos coquelicots. Rouge, aux pétales légers, capable de pousser en particulier dans des endroits de diversité. Cette diversité laisse à penser que les choses, les relations les plus riches naissent de l'écoute de points de vue au langage différent, dans la douceur digne d'une amourette. C'est fou le pouvoir des mots. En résumé, ou en conclusion, je termine par une phrase. Enchanté d'avancer dans un couloir gris, je ferai la surprise de tendre un coquelicot à mon amourette. Et je précise qu'en contrainte en plus, j'avais un voisin très pénible qui parlait tout le temps et qui m'a demandé d'écrire en alexandrin. Enfoiré! Balance les noms. Arrête donc de parler! Laisse-moi me rassembler. Stop ta voix et tes gestes, va gratter ton papier. Je vais finir sinon par bafouiller un silo. Une soupe insipide, juste une bouillie de mots. Une lenteur de cerveau, comme à la fin du bal, quand il reste du jus seulement pour danser mal. De celle où les bobines des danseurs se mélangent, quand on ne sait plus trop si on part, si on range. De ces fins de soirée où on fera semblant d'être enjoué, d'être bourré, d'embrasser à pleines dents. Arrête donc de gratter, je te vois carotter. Je te vois t'agiter pour me parasiter. Loucher sur les visages pour leur piquer leur tic. Regarder alentour, t'inspirer du public. Occupe-toi de ta feuille et fais-le en silence. À marmotter tout seul, tu pollues ma constance. Tu vas passer après, rafler sous les lauriers, alors qu'en marmottant, tu m'auras empêché et de me concentrer et de compter mes pieds. Je cherche où est le son pour pouvoir le couper. Je me prends les pieds dans le tapis. Encore une fois, j'ai trop bu. Mon équilibre est précaire. Bim bam boum, c'est l'accident. Tout le monde est en train de m'admirer ou de se foutre de ma gueule. Attention, le ridicule est en train de poindre parce que la chute fut en cascade. Debout, droite, digne, puis t'engage, puis penchage, puis chute, toute droite, encore un peu digne, puis fort sur mes fesses, aïe aïe aïe, tout cassé, on va arrêter d'être inhibé ou imbibé. Clémence, tes mots m'ont beaucoup blessé tout à l'heure. Justement, c'est à propos de ça. Donc, je vais te dédicacer cette chanson. Parfois, quelques mots nous dévastent de leur influence néfaste. Ils nous serrent à la carotide de leur férocité lucide. Les mots s'envolent, nous dit-on, dans un vieux proverbe, un dicton. Mais parfois ils nous coûtent cher, se gravent profond dans nos chairs. Et ta sœur, est-ce qu'elle bat le beurre? Elle pise le tas du linge à teindre. Quand les mots portent le malheur, ils sont agiles à nous atteindre. La langue est la pire des choses, disait Ésope en une fable. En poème, en vers ou en prose, leur influence est redoutable. Les mots s'envolent, nous dit-on. C'est une belle citation, mais en réalité il reste parfois féroce comme la peste. Bientôt tourner la page, pas tout de suite. Des mots
brutaux qui nous alarment sont possibles sans que les armes et suscitent bien des vengeances, des nuées de bien toute bienveillance. Il en reste encore du monde. Les mots s'envolent, nous dit-on, quelle que soit la situation. Pourtant on garde des blessures suscitées par des mots trop durs. C'est le reproche de nos proches. On l'enfouit au fond de nos poches, tout en voulant rester joyeux. Une larme au coin des yeux, minable, idiot, fainéant, assassine bien des enfants, devenus prisonniers des moules, si réducteurs où on les coule. Les mots s'envolent, nous dit-on, dans un vieux proverbe, un dicton. La couleur des mots qu'on partage est teintée d'amour ou de rage. Les mots sont la meilleure des choses, disait Ésope. Les mots sont la meilleure des choses, disait Ésope, pour finir. Quand c'est d'amour qui nous arrose, pour le meilleur et pour le pire. Parfois les mots nous font grandir, parfois nous portent ou nous emportent, et nous aident à franchir des portes qui nous mènent vers l'avenir. Les mots s'envolent, nous dit-on, mais quand ils sont beaux, ils sont bons. Ils sont fidèles à nos côtés pour nous aider à avancer. Dans toutes les chansons à boire, il est toujours question de potes qui comparent leur virilité dans les reflets d'une bonbonne et finissent avec la berlue. Dans toutes les chansons à boire, ça braille de la fraternité, de comment éviter bonbonne pour se fêter entre poilus. Moi, j'aimerais des chansons à boire qui parlent de sororité, d'être ensemble en étant bourrés et tout à se marrer de cul. Des chansons où on s'en fout bien, qu'on soit homme, femme ou juste humain, qu'on soit bourré, triste ou serein, du moment qu'on est dans le même bain. Comme je viens d'entendre qu'on n'est jamais mieux que qu'on est dans le bain, je pense à ma fille quand elle prenait son bain à un an et demi, elle avait un petit canard. Je dis, je vais faire le canard, je vais te ramener du homard. J'ai pêché des milliers de homards. Du coup, je vais lui faire un dédicace à ces deux super tontons qui sont le comble du féminisme et de l'antifascisme, tonton David et tonton José. Quand j'ai croisé tonton José et tonton David, j'étais tombé dans la mer d'un baiser avide. Mais tonton José et tonton David étaient équipés, c'était des anciens militaires. Ils avaient déjà tué des boches pour sauver la résistance. Ils s'étaient mis dans la danse. David avait coupé la Mercedes de sa mère à la hache, fini en un pinche enfermé dans du hache, pris dans une camisole et à nourrir à la petite cuillère. Mais il est sorti, ouais c'était la guerre, ils soulevaient des armes nucléaires, costaud comme des mythos, on avance en pilotant dans les couloirs de la mort, on s'en sort, on est fort. Et tonton José, le comble du féminisme, se faisait taper par son père et sa mère aussi se faisait taper par son père. Il était alcoolique, il était vraiment très violent, très violent. Et à l'époque, il coûtait de l'argent à ses enfants, à sa mère. Il a tué, c'était la guerre. On était des tontons militaires. On a survécu au désert. On a traversé les enfers. Et on revient en résistant pour dire qu'il va falloir des pour populaire. Parce qu'on veut pas de la Hitler. On va tous les niquer, c'est nique sa mère. T'as vu ma casquette? Moi je suis un rappeur, je le flow, je suis le roi. Pas le roi des cons de Billy the Kid, le roi des mots. En vrai les filles, elles aiment bien les lascars. Des amoureuses on est plein. Et puis moi, je suis un tendre, alors je leur compte fleurette. Mais en vrai, faut pas dire que j'ai un cœur grand. J'ai dit déjà, je suis un bad boy avec des écarteurs et tout et tout. Ouais, dans ma vie il y a des problèmes, mais moi, j'ai que des solutions. J'ai rencontré un marin qui avait un don particulier pour faire rêver les gens et malheureusement pour me faire rêver. Il a su nourrir et entretenir chez moi l'espoir de réaliser de beaux voyages, de belles aventures sportives, de nombreuses découvertes culturelles. Bref, ça me semblait absolument merveilleux. En fait,
Cette fripouille m'a bien prise pour une pomme. De voyage et d'aventure, je n'ai rien vu. J'ai découvert par hasard que tout était chimère. Le marin aventurier était en fait un marchand de paratonnerres et ses seules aventures étaient des démarchages dans des régions paumées de France et de Navarre. Je me suis juré que l'on ne m'y reprendrait pas. Et depuis, j'organise moi-même mes voyages et je choisis avec soin les personnes à qui m'accompagnent. Elle est nulle en grammaire, et puis elle a mauvaise mine. Elle doit prendre des vitamines pour la pression de ses artères. Elle ne fait pas de politique, mais elle ira voter demain et boira un coup en chemin pour pas sombrer dans la panique. Un verre de vodka ou un grog pour mieux surmonter son dégoût. Ça sent tellement fort les égouts qu'elle pourrait sombrer dans la drogue. Parfois l'avenir est radieux, demain il est bien mystérieux. Est-ce qu'on ira manger des huîtres, démarrer un nouveau chapitre? On dirait une fin du monde aux couleurs de blanc permanent. Ça sent le désastre imminent, le monstri de la bête immonde. C'est sûr, c'est pas un bulletin de vote qui arrêtera les despotes. Mais moi demain, faute de mieux, j'irai voter faute de mieux. Sans croire au lendemain radieux, j'irai voter faute de mieux. C'est sûr, chacun fait ce qu'il veut. Faute de mieux. Demain, faute de mieux, j'irai voter Faute de mieux. C'est pas forcément marrant. Malheureusement, la continuité de ces auteurs dégueulasses de fuir pour déjeuner. On a envie de manger des sports, du fluor, des plus magnifiques, du en Il était un royaume appelé le Tigavroche. Même si Nathalie et Franck font vivre avec grand bonheur pour leurs clients cet endroit génial, un couple pensait pouvoir régner sur ce lieu. Le roi et la reine de la nuit étaient tombés fous d'amour pour ce lieu. Charmant mais envahissant, ils dérangeaient Nathalie et Franck qui ne parvenaient pas à calmer leur désir de régner sur les lieux. Heureusement, un jour, un vieil apothicaire eut l'idée de leur donner un traitement utilisé il y a fort longtemps. Il s'agit d'un
il s'agissait d'un sérum à base de poudre de carapace de tortue à administrer en intraveineuse. La charmante Aurélie, habituée du Tigabroche, l'excellente infirmière, a accepté de s'occuper du traitement du couple royal, très en confiance grâce à elle. Et c'est ainsi que tout est rentré dans l'ordre. Nathalie et Franck ont repris les pleins pouvoirs sur leur domaine et le roi et la reine de la nuit ont investi un autre endroit. On a tous un anniversaire, en vrai. Avec une bonne intention, rien de mauvais. Les profiteurs ont bas vrai, et toujours l'intégrité, en sincérité te guiderait. Dissemblable parmi les semblables, présent en communion de grains de sable, un plaisir important est de s'asseoir à table et de toujours rester affable. Similitude avec la mer, nous la regardons du rivage de la mer, dans la conscience de l'unité marinière, du décor, apprécions l'envers. On a tous un cerveau. Sans forcer le trait, le cœur est plus beau. Sans flonflon et sans être démago, en confiance, aucun besoin d'une quelconque expo. La surprise est toujours une fête. J'aimerais que jamais elle ne s'arrête. Le carnet neuf s'y prête, les mots naturellement s'y mettent. Pirate momifié, il est si facile de mourir le dernier, de fermer les portes de la mort, de dire à l'oiseau qui s'est trompé que même parti, son chant vibre encore. Il est si facile de mourir le dernier car le meilleur manque encore. La blessure de l'esprit s'est estompée, on attend la faucheuse qu'elle nous jette à sort. Il est si facile de mourir le dernier, peu importe le temps que ça dure. Il restera de nous ce qu'on a laissé comme des notes sur des airs purs. Des espoirs tous les jours, à naviguer, à respirer dans le mirage. J'ai aimé les expirer, tous ces beaux mirages. Plein de sens, de bonnes pensées, le cœur de rage. En plein d'essence à défoncer pour voir ton visage. J'abouille ta montre sans trace et seul reste la mémoire de mon souffle. Les Touaregs, entre chant et murmure, vibrent les transes et la joie. Bonheur immense que les murs ne contiennent ni ne voient. Même si la couleur est intense, moi je rêve de toi. Merci Claire, merci. Après 2 bières et trop de mots, je me cogne aux aspérités des vieux recoins de mon cerveau. Des souvenirs de tous côtés, comme une forêt vue du ciel, me font oublier l'essentiel. La carte n'est pas le pays. Un gâteau qui me fait envie ne nourrit pas absolument. Et pour les amants de Saint-Jean, le mot n'est plus le sentiment. Après 2 bières et trop de mots, je me cogne aux aspérités du fond du cercueil, du cerveau. Au rouge mûr déconcentré, noyé dans l'alcool et l'humeur. J'arrêterai de boire tout à l'heure. Le soir de la Saint-Jean, le village est en fête et brûle le brasier montant au firmament. Ce soir tout est permis, c'est le soir des amants et le soir où jamais pour oublier sa tête. Brûlons-y de désir et brûlons nos barrières et brûlons la chandelle un peu par les deux bouts et dansons à l'envers, couchés, assis, debout. Et si tombe l'éclair, je suis paratonnerre. Ce soir, c'est l'aventure, les rencontres en cascade, concupissant et fou, fiévreux, un peu malade. Ce soir, sur le brasier, les sorciers qui flambent ensemble, feu follets éternels, grandes flammes jumelles, comme au bout du chemin, 2 arbustes qui tremblent. Sans penser à demain, surtout, sans éternel. Merci Delphine. Delphine. Merci Olivier, merci Clément, merci
Il me lâche pas.